fungsional, dan terjangkau. Dua kata yang benar-benar cocok buat produk satu ini. Nggak sebatas itu aja. Kompor portabel dengan tipe WSS 201 diklaim hanya menggunakan gas sebanyak 50-100 gram per jamnya loh. Bobotnya juga ringan banget, masih di bawah 200 gram. Bahan yang digunakan benar-benar kokoh dan tentunya anti karat. Enaknya kompor ini juga udah pakai selang gas yang lumayan panjang. Bagian ujung ada knop gas versi ulir kanister. Jadi butuh tambahan konektor kalau mau pakai gas hikup. Di setiap pembelian udah dapat kotak penyimpanan kompornya seperti di awal video. Kalau kamu cek keranjang kiri video aku dan dapat di bawah 100.000, langsung beli aja ya, karena aku dapat di 120 ribuan kemarin.